Тӗнчипе паллӑ ӑсчах, математик, академик, Совет Союзӗн патшалӑх премийӗн лауреачӗ, карапсем тӑвакан Алексей Крылов ҫуралнӑранпа паян 155 ҫул ҫитрӗ. Пӑрачкав районӗнче ҫуралса ӳснӗ ентешӗмӗре халалласа Чӑваш Енре чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелемелле. Ҫавра ҫула паллӑ тума ҫак кунсенче Питӗрти Крылов ячӗллӗ ӑслӑхпа техника пӗрлешӗвӗн хастарӗсем ҫитрӗҫ. Питӗрти Крылов ячӗллӗ наукӑпа техника пӗрлешӗвӗ Чӑваш Енпе тахҫантанпах килӗштерсе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кунта вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Хальхинче те Чӑваш Ен вӗсене хапӑл туса йышӑнчӗ. Михаил Игнатьев туслӑ ҫыхӑну икӗ регионшӑн ҫеҫ мар, ҫӗршывшӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Наукӑпа техника тытӑмне вӑйлатма пулӑшнӑшӑн тав тунӑ май малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пурне те ӑнӑҫу сунчӗ. Хӑнасем те «Экра», «Прогресс» пӗрлешӳсемпе, ҫавӑн пекех Чапаев ячӗллӗ заводпа та тахҫантанпах ӗҫленине палӑртнӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарассипе сахал мар пулӑшнине пӗлтерчӗҫ. Ӗҫлӗ ушкӑн паян Пӑрачкав районӗнчи Крылов салинче иртекен ларӑва хутшӑнчӗ. Академика халалласа уҫнӑ музейпа паллашрӗ. Сӑмах май, Алексей Крылов ентешӗмӗр ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра Пӑрачкав районӗнче тинӗсе валли ҫамрӑк армеецсем хатӗрлемелли ятарлӑ центр хута янӑ. Унта кадетсен икӗ класне уҫнӑ. Академика ку тӑрӑхра асрах тытаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, ун ячӗпе конкурс-ӑмӑртусем иртеҫҫӗ, Крылов вулавӗсене йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.